Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-agi, wass n lǧemɛa, 10 meɣres 2023, s yiwet tḥawact isallen icudden ladɣa ɣer leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Surfet-aɣ kan imi d-nebda nɛeṭṭel cwiya s lmuziga-yakini n YouTube i wen-id-nesɛedda, dayen ilaq ad d-nheggi iman-nneɣ bac ad wen-id-nawi isallen n wass-akini, bien sûr, amek, d acu yeḍran, d acu iḍerrun, ar wanda i netteddu. Bien sûr, mazal le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté, la fièvre dayen tserreḥ-iyi. Ma le vent mazal ittezzi deg wanzaren-iw, surfut-iyi, voilà. Donc, i tikkelt ar tayeḍ, ad yi-d-twalim ttusuɣ-d akka, surfut-iyi. Donc, d acu ara d-nini ɣef la JSK, bien sûr, sin iɣeblan i d-yellan ass-akini i d-yerran lwelha-nneɣ, umbeɛd ad d-nawi ɣef iɣeblan nniḍen, les plus lourds, i fi yeqwa lhedra, ladɣa les spécialistes, wid yettabaɛen mliḥ ddabex uḍar. Ass-akini, ayen d-yerran lwelha, d akken ar n 5 juillet, 5 juillet, meɛna, malheureusement, ad truḥ diminuer, akken qqaren, txuṣ cwiya, imyuraren-ines lɛali, ladɣa i fi tettkalay s waṭas, ad ɣiben, Buxencuc, Suyad, Crayṭiya, ma nenna-d kan déjà wikini, donc ad ɣiben. Donc la JSK ad truḥ am wakken i teḍɛef cwiya ɣer temlilit-akini. D acu kan, neḍmeɛ imyuraren nniḍen ad ḥerrken wulawen-nsen bac ad dafɛen mliḥ ɣef terbaɛt. Donc, voilà, d wakini i d le premier problème. Donc, au Vita Club n le Congo, bien sûr, d yiwet terbaɛt, ad d-smektiɣ kan di tilɣuɣa n tmurt-is, attan tura deg umkan amenzu, turar 11 temliliyin i tilɣuɣa n tmurt-is, terbeḥ 10 temliliyin, texdem yiwen match nul, ur texsir ara ula d yiwet. D am akken teǧhed diɣenni, ur ntett ara, terbeḥ-d terbaɛt n la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, tura, est-ce que azekka la JSK ad tḥerrek cwiya, imahat ad terbeḥ? Ad nẓer. Xas yeɛni ur ilaq ara ad namen s waṭas, xaṭer ticki xaṣṣen yimyuraren i fi tettkalay mliḥ la JSK, ladɣa Buxencuc, Suyad, le capitaine de l'équipe, u Crayṭiya diɣen i d-yuɣalen niqal bien. Ad truḥ am akken i txuṣ, am akken i ifadden-is ḍeɛfen. D acu kan diɣenni, ayen d-yerran neɣ yessefraḥen, c'est que Uqasi yuɣal-d, Uqasi yuɣal-d, u yuɣal-d yurar mliḥ contre CSC. Donc, imahat netta ad iṣuvi l'honneur akken qqaren. Donc, ad truḥ timlilit, ad truḥ akka sur le terrain d ayakini. Di les tribunes diɣenni, tteffɣen-d isallen i d-yeqqaren belli wid i enregistré la plateforme-nni n tedkirati i d-tesnulfa le ministère de la Jeunesse et des Sports, u diɣenni, amek i s-qqaren, annar n 5 juillet bac ad réserviḍ. Ula d tinna, malheureusement, teḍra-d une erreur technique, d ayen i yeǧǧan aṭas, imahat, n wid yebɣan ad ruḥen ad d-ḥeḍren timlilit-akini, meɛna la plateforme tebluki. Tebluki, donc d ayen i yeǧǧan azal n kan, neɣ ur wwiḍen ara 10000 n wid i enregistrin iman-nsen bac ad d-kkin, ad d-ḥeḍren timlilit-akini. D acu kan, waḥed n 20 dqayeq ar 25 dqayeq akkagi, tessuffeɣ-d terbaɛt n la JSK yiwen usali akka d amecṭuḥ kan, un post d amecṭuḥ, anda ad t-id-twalim, anda akka d-tettwalim dakini, nnan-d mbeɛd imi d-yella uɛkir neɣ ugur di le site Tedkirati, d acu kan tura yettwarigli, ilaq ad ẓren les supporters belli la plateforme akini ad teqqim tefteḥ alamma d azekka ɣef 1 uzal, donc zemren les supporters ad réservin akkagi alamma d azekka ɣef 1. Niqal ruḥen ad tt-ɣelqen, donc akkagi tura ad tkemmel. D'ailleurs, on se demande acuɣef ara tt-ḥebsen, hein, même ma ulac le blocage, ur neẓri ara acuɣef i tt-ḥebsen. Mais d acu, l'essentiel atan réactivin-tt u kksen aɣbel-nni, le blocage-nni. D acu kan, ad d-nernu, ad d-nini, imahat diɣenni imferǧen n la JSK mačči am wid yettidiren di Lezzayer, donc anda zemren ad réservin u ad ruḥen dinna sur place. Dakini di tmurt bac ad ruḥen, il faut toute une organisation. Ɣef wayakini yeṣɛeb bac ad ttréservin à l'avance, d ayen imahat i f-ineqsen le nombre n wid yettenregistrин di la plateforme akini. Amer d lebɣi, amer d lebɣi, les tickets akini ad ten-id-ssufuɣen dakini deg uxxam unṣib n la JSK, anda zemren ad d-rzun ar dinna, ad ten-id-ssufuɣen avec, donc ad authentifien. Nwala belli aṭas imekwan, les cybercafés, i ixedmen rôle d ameqqran bac ad réservin i wid ur yesɛan ara ttawil pour imprimer, pour donc accéder, ad ɛemmren, ad uqmen. Donc le ticket yeswa 500 idinaren, 50000, rennun 10000, c'est, amek i s-qqaren, c'est les frais de gestion en quelque sorte, ou c'est la moindre des choses, 10000, c'est rien du tout i les cyber i ixeddmen leqdic akini. Donc voilà, icba-d Rebbi, ad xuṣṣen yimsefɣiyen, d acu zemren imahat azekka ṣṣbeḥ ad tḥerrek tmacint bac ad rzun, ad ḥeḍren un maximum dihin deg unnar n 5 juillet. Imsefɣiyen n la JSK, bien sûr, jamais ttaǧǧan tarbaɛt-nsen weḥd-s, ladɣa i teswiɛin akka am tikini. D acu kan diɣenni, tura les déplacements diɣenni ṣeɛben, amek ara déplacin, aṭas n wid yetturganizin iman-nsen s ttawil les pages Facebook, anda ttaken-d numruwat, ttréservin-d les bus, ttruḥun, ad ruḥen lwaḥid akkenni, ad d-aknen ɣer unnar n 5 juillet, u ad d-uɣalen lwaḥid. Acu kan, nekkni wid i ɣ-id-ismeḥsisen, ad ten-nweṣṣi, ladɣa weṣṣit les chauffeurs, ad leḥḥun s leɛqel, ur ttḥiren ara, ad ruḥen bxir wa ɛla xir, u ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir, anda bɣun ilin, ama d akini, ama di Bwira, di Tubiret, neɣ di Bgayet, neɣ Burǧ Buɛraǧ, anda nniḍen, anda bɣun ruḥen-d réservin-d, ilaq les chauffeurs, les bus-nni, neɣ les fourgons-nni i s-ittruḥun akkenni, ad ruḥen s leɛqel, ur ttḥiren ara, ad awḍen, ad garin s leɛqel-nsen, imi ara d-uɣalen, ad d-uɣalen s leɛqel-nsen, d aficṭi, ilaq d ass uficṭi, mačči d amqelleq, ɣiwel, akka, akka, s'il faut ad ḥebsen deg ubrid, ad feḍren, ad ččen imensi, imi ara d-uɣalen, et ainsi de suite. Timlilit, akken teẓram, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ deg unnar n 5 juillet. Ilaq lemḥadra deg iberdan, surtout tuɣalin, ad d-uɣalen deg yiḍ. Ilaq les chauffeurs ad ḥadren iman-nsen cwiya, ad préservin iman-nsen. S'il faut, ur keččmen ara ad walin timlilit, ur ilaq ara, xaṭer sɛan la responsabilité n wid ara awin, u ad ten-id-rren. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura yeggra-d ayen nniḍen, lḥala, donc, tarbaɛt n la JSK ad truḥ, akka wen-nniɣ, diminuée, ad truḥ diɣenni lweqt ideg am wakken il y a un passage de témoin tura, ciṭuḥ ciṭuḥ, gar yimḍebbren n la JSK yellan, Yazid Yarican, Ayt Mulud, akk d wiyaḍ, akk diɣenni la nouvelle direction ara tesṭali, donc Mobilis, xaṭer tekcem-d tura ɣer la JSK, imi tesɛa tura 75% n ras lmal n la JSK, c'est officiel, ulac akellex deg-s, mazal llan kra ttawin-d awal sya u sya, nekkni ur nefhim ara acu ɣef akka l'insistance akken, est-ce que bɣan vraiment ad uqmen ayen akka i d-yeḍran ur d-yettili ara, ad t-ḥellen, neɣ llan wid as-isemmin d asabuṭi, neɣ est-ce que di lḥeqq-nsen, nekkni yecba-yaɣ-id Rebbi, tella-d une transaction officiellement, tɛedda. Donc, uya neslam-as Ɛebdelkrim Medwar yewwi-d awal ɣef wayakini, d ayen tefra. Mobilis iman-is txeddem-d un petit communiqué, mais il est suffisant. Tefka-d udem n yiwen, isem n yiwen ara ibedden tura ɣer la gestion, donc Zerrouki Ɛebdelɛaziz. Donc, c'est l'essentiel, mebla ma nemmal ar tama neɣ tama, amek leḥsabat, yir leḥsabat, d wayen nniḍen, nekkni ur nkeččem ara i tikni. Nettwali kan le processus amek i d-yeḍra, nwala belli am akken teddez tberz tura, ulac wama ara lhedra nniḍen. D acu kan, akka wen-nniɣ, llant kra les pages ttawint-d, heddrent ɣef ddeɛwa, heddrent la JSK à la seconde division, d lewhayem amek leɛbad ad semmin iman-nsen d les supporters, ḥemmlen tarbaɛt n la JSK, ḥemmlen-tt, ataya ttdafaɛen fell-as, ya meɛna ad ttmennin ad terreẓ, ad tṣubb ar seconde division. D leɛǧeb, ur ẓriɣ ara amek, akken yebɣu yili lḥal, s-tiniḍ, ad wten lmeǧhud-nsen bac ad kksen imḍebbren, ad beddlen wiyiḍ, ad plasin ma iɛǧeb-asen imeddukal-nsen, d kul yiwen d acu yebɣa, bien sûr. Mais tarbaɛt, ad s-tmenniḍ ad tṣubb, dinna, icba-d Rebbi, d lḥudud, ffɣen lḥudud, ffɣen akkit, ṣṣwab, iɣab ṣṣwab. Di mi ara twaliḍ kra ad heddren akka, ad heddren deɛwessu, ad heddren, lweqt ideg ilaq ad xezzren ɣer terbaɛt amek ara tt-ṣṣubin. Axaṭer imi ara nsel i wid iweǧǧen lehdur, ladɣa imyuraren iqdimen iɛeddan di la JSK, heddren kan, ur heddren ara anwa d wihin, ma d Mobilis neɣ d wa neɣ d, heddren amek ilaq ad ṣṣubin tarbaɛt la JSK, ur ilaq ara ad tṣubb en seconde division. Donc, dɣa ass-akini nesla awal n Ɛli Fergani, l'ancien vedette n la JSK, yewwi-d awal i tedwilt n Muḥemmed Ayt Ɣerbi n Radyu Tis Snat, i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa ɣef 10 arma d 11, yiwet tedwilt, vraiment, elle est riche, elle est riche en information, en entretien. Donc, yewwi-d awal deg-s, steqsan-t, s tilifun i steqsan, anda Ɛli Fergani, deg wayen i d-yewwi, ladɣa abrid amezwaru, steqsan-t sin iberdan, abrid amezwaru, yewwi-d surtout, yenna-yas tura ilaq ad yexẓer yiwen, la JSK, elle est en danger, ilaq, donc, yenna-d les matchs retour ad ɛren, les matchs retour uɛrit, yenna-d, donc, ilaq la JSK ad tṣubin di le domaine akini. Ayen nniḍen, bien sûr, ayen yeɛnan l'avenue Mobilis, yenna-d, bien sûr, la JSK, il ira mieux, c'est une très bonne chose, et cetera, et cetera. D wagi i d-yewwi wawal. Dɣa, dima di tedwilt-agi Muḥemmed Ayt Ɣerbi i la chaîne 2 i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa, ula d Ayt Mawlud yewwi-d awal ɣef le processus tura, yenna-d belli tura le Mobilis tesɛa des cadres supérieurs i f ara tettkel, bien sûr, bac ad tbedd ɣer la JSK, yenna-d aṭas n temsal ara yefrun s Mobilis, yenna-d tura netta steqsan-t, est-ce que kečč ad teqqimeḍ neɣ xaṭi, yenna-yas nekkni, le CSA mazal ad yeqqim pour les disciplines nniḍen, le hand, le basketball, le judo, akked wayen nniḍen, winna d CSA, d winni le rôle principal n CSA, yeɛni i s-yefka ccṛeɛ di leqwanen, voilà d acu d-yenna grosso modo. Rzut ɣer la plateforme akini n la chaîne 2, anda ad tafem amek i s-qqaren, ad tafem l'émission akini, anda d-ǧawben ɣef teɣzi n tsaɛet, aṭas n wid i d-steqsan nniḍen, ɛla kul ḥal, nekkni nerra-d kan lwelha ɣef wayakini, ad teslem d acu i d-nnan yimḍebbren akini, akk diɣenni Ɛli Fergani d acu i d-yewwi ɣef waya. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, il n'y a pas grand chose nniḍen i f ara d-awiɣ, surfet-iyi ussan-akini cwiya iwet-iyi ubeḥri, donc difficilement i d-qqimeɣ akka yid-wen bac ad d-awiɣ le minimum akini. D acu, malgré ça, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ttwaliɣ Saɛid atan ikcem-d yid-neɣ. Azul a Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, asawaḍ ɣur-k, siwel-d, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, aql-i dakini, c'est le moment ou jamais. Voilà, Saɛid imahat ad aɣ-id-yessiwel, nwulef yettawi-d ṛṛay-is ɣef wayakini. Donc, voilà, grosso modo, d aya kan i sɛiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, neḍmeɛ, bien sûr, azekka ad d-neqqim yid-wen, ad nwali le match, ur zmireɣ ara nekk ad ruḥeɣ 5 juillet, mais quand même ad neqqim, ad netbeɛ les péripéties, le match ara yebdun ɣef 8 n yiḍ normalement, donc la JSK d lɛali ma tɛedda ar zdat. Bien sûr, l'inquiétude ɣef wayen i d-iteddun, ɣef la Ligue 1, ilaq ad tṣubi terbaɛt n la JSK, ilaq ad tṣubi iman-is di lweḍɛiyya-yakini ideg tella. Ad d-iniɣ kan, balak ass-akini llant-d snat temliliyin tilɣuɣa. Tamezwarut, Larebɛa i irebḥen la JS Ṣawra sin yiswiyen ɣer ulac. Lbeyyeḍ i ixedmen match nul nettat akked Biskra. Donc Larebɛa am wakken-nni tuqem, am wakken tsellek iman-is. D Saɛid i d-issawalen. Azul a Saɛid. Azul a Saɛid. Azul. Azul a Saɛid. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va. I keččini, ça va? Ça va, grosso modo, aql-aɣ, aql-aɣ, bla. Sla aql-aɣ iwet-ak ubeḥri, ncallah ad k-d-ifk Rebbi ccfa. La, iwet-iyi ubeḥri akken iṣemmek-iyi, c'est la deuxième fois aseggas-akini. Voilà. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah. Ɣur-k tamment d lqars kan ad teḥluḍ, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit ɣef wayagi d-itteddun? Lɛali-tt, la tisane, lɛali-tt akk tiya. Oui, oui, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Voilà. Amek? Nihni a Dda Muḥend Saɛid. Wigi-agi d-iqqaren akka JSK truḥ ɣer deuxième division. Nekk, à mon avis, ur ḥemmlen ara JSK, ur tt-ḥemmlen ara seg wulawen-nsen. Oui, oui. C'est pas normal. Amek yiwen ad imenni tarbaɛt ad tṣubb en seconde division? Xas d abeɛḍ nniḍen i s-iṭṭfen. Akken ibɣu yili, aɛdaw-ik ur s-tettmenniḍ ara ayen n diri. Oui. D aɛdaw, mais ur s-tettmenniḍ ara ayen n diri. Yak akka? Absolument. Oui, oui. Donc wigad-agi, imi i ttmennin JSK ad tṣubb ɣer deuxième division, ça veut dire ur tt-ḥemmlen ara, ur tt-ḥebbin ara, xlaṣ. Oui. Même les plateaux-nni, normalement, bezzaf fell-asen, bezzaf, kkaten-d di les joueurs, la kkaten deg winat, bon, les dirigeants ad wten ɣef iman-nsen, ad sen-isahel Rebbi, ur tewqeɛ ara, ur nettḥewwis ara. Oui. Bṣeḥ les joueurs, normalement, ula ara ten-yawin ar ɣur-sen. Bac ad k-inin belli ur laqen ara, bac ur sɛin ara niveau, bac akka, bac, non, monsieur, non, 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 ur ilaq ara. Oui. D lɛib fell-asen ad d-qqaren akka yini. Yiwen am Souiad, un solide défenseur, am winna ur yesɛi ara niveau. Hein? Twaliḍ akka. Ḥemmlen ad... Boualia ur yesɛi ara niveau. Quand même. Zemreɣ ad k-iniɣ c'est le meilleur joueur sur le championnat algérien. Boualia. Oui. Absolument. C'est le meilleur défenseur sur le championnat algérien. Bɣan neɣ ur bɣin ara. Neɣ akka? Absolument. Donc, normalement, les plateaux-nni, enfin, ur d-smiɣ ara ismawen-nsen. Surtout widak-nni n Lheddaf, surtout widak-nni les invités n Lheddaf. Ur ttuxam ara, il faut pas, mais d'une part, mais, non, non, on ne cherche pas, nekkni ad tt-nesker. Kul yiwen ixeddem lxedma-s. Ini-d kečč d acu i tettwaliḍ keččini, c'est tout. Ass kamel, ad k-d-iniɣ, wellah ma yeɛǧeb-iyi lḥal ma d-kkaten di les joueurs. Ur yeɛǧib ara lḥal. Oui. Ma la ad d-inin un dirigeant, maɛlic ad d-inin un dirigeant ixuṣ, neɣ ixuṣ deg ttesyiṛ, neɣ ur yessin ara, neɣ il a fait des erreurs, neɣ maɛlic ad d-inin ɣef iman-nsen. Oui. Oui, oui. Ma les joueurs ad sen-ǧǧen tranquille, axaṭer même nutni yetturar-asen sur le moral, les joueurs. Bien sûr. Voilà. Ma la kkaten-d leɛbad deg-sen, les supporters kkaten-d deg-sen, lmes'ulin kkaten-d deg-sen, yetturar-asen ɣef le moral, umbeɛd yettṣubbu le moral-nsen. Bien sûr, feclen. Umbeɛd sur le terrain ur d-ttaken ara iman-nsen à 100%. Oui. Voilà. Absolument. Ncallah ad ten-ihdu Rebbi tura, widak-ayi ad ten-ihdu Rebbi, ad qqimen tranquille, ad ṭṭfen iqemmac-nsen. Les joueurs d les joueurs, d lɛali-ten normalement, d lɛali-ten, c'est une question de confiance kan. Absolument. Axaṭer même les mauvais résultats-agi ixdem fell-asen, tsemma iṣubb-asen cwiya le moral. Oui. Voilà. Donc, ata ttmuqul ass-nni akked Constantine, yekkes-asen deux penalty l'arbitre. Voilà. Ili ur asen-yekkes ara deux penalty, ur asen-tt-id-yefka ɣef rebḥen. Oui. Voilà. Donc, la JSK mačči ḥaca kan, xala leḥwayeǧ i yettarẓan, xala leḥwayeǧ. Aṭas iɛekkiren, aṭas i d-taf iɛekkiren, les arbitres, les blessés. L'ancienne direction, la nouvelle direction, les supporters, les pour, les contre, kemmel-as les blessés, kemmel-as les arbitres, kemmel-as kullec, donc, d annect-a akk i yettarẓan irkelli. Oui. Ncallah, le retour kan, kul yiwen ad ixdem lxedma-s. Oui. Ur sen ara d-ifk le match, l'arbitre-agi, les arbitres, ur sen ara fken les matchs, mais ad xedmen normal, akken xeddmen les arbitres européens. Absolument. Ilaq ad, akken xeddmen les arbitres i yesɛan nnif, i ixeddmen lxedma-nsen. Voilà, d ayen kan i neḥwaǧ deg-sen. Les arbitres honnêtes, voilà. Voilà. Akka. Voilà. Voilà. Tura, nniɣ-ak tura Zerruqi-nni, ncallah, ad t-iwefeq Rebbi, ncallah. Ncallah ad ḥewsen amek ad d-awin widak les recrues-nni daɣen, neɣ ilaq ad ḥewsen fell-asen par tous les moyens bac akken ad régulariser la situation-nsen. Axaṭer teḥwaǧ-iten l'équipe, teḥwaǧ-iten. Tṭewwel, tṭewwel lḥala-nsen. Tṭewwel, wissen ayɣer, wissen ayɣer, ur neɛlim ara i wacu akka, ur neɛlim ara acu ccɣel-ayi-nsen tura, wellah ma neɛlem wacu. Icba-yi-d Rebbi, ne seront pas qualifiés, hein, honnêtement. Icba-yi-d Rebbi tṭewwel, Parce que il doit y avoir un vrai problème de la FIFA, neɣ, puisque c'est lié à la FIFA, yezmer lḥal ɣef wayakini. Voilà. Yezmer lḥal. Normalement, ils vont dépêcher un avocat directement à la Suisse pour voir le problème. Ilaq. Oui. Ilaq ad ɛejlen yes. Ilaq ad ɛejlen pour voir, ur ttkalayen ara ɣef la fédération neɣ ɣef wayeḍ neɣ ɣef wayeḍ. Surtout imi qwan akka les blessés, c'est un vrai problème. Atan tura win-nni am la Bosnie ur d-ceggɛen ara le CIT-nni, le joueur. Pour quelle raison ur t-id-ceggɛen ara? Akka, c'est du coup, Donc, ilaq un avocat, ilaq ad iruḥ à la Suisse pour voir acu le problème-ayi dinna au niveau de la Suisse. Bac akken ad ẓren amek ara d-afen lmuckil, le problème-agi. Et le problème, la communication, la communication ur tessili ara gar les avocats. Mobilis, la direction Mobilis, normalement, ad xedmen ccɣel-nsen, c'est-à-dire ur sen-truḥ ara wannect-agi, en principe. C'est la FAF de lxedma n la FAF wakini akked la FIFA. C'est comme ça, c'est, amek i s-qqaren, c'est une relation hiérarchique. D acu, d acu, ruḥ. Oui. Oui. Allô? Akin sella, akin sella. Akin sella. Awa, iruḥ ṣṣut-ik. Iruḥ ṣṣut-ik. Voilà, selleɣ-ak-in akka. Yettruḥ ṣṣut-ik, yettruḥ ṣṣut-ik. Yettruḥ ṣṣut-ik, ruḥ. Ruḥ, hder, hder, a Saɛid. Hder. Iruḥ. Iruḥ. Dayen, subitement, ikupi ṣṣut-is, c'est comme ça, hein. Donc, voilà, d acu ara d-nini ass-akini, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam, dihin ay yekteb-aɣ-d Meṣṭafa, yenna-d les recrutements, c'est à cause d'une amende de Diawara qui n'a pas été payée. Donc, rnu-yas diɣenni une amende n Diawara qui n'a pas été payée, ma dɣa d ṣṣeḥ, takini, c'est un des fans n la JSK i d-ikecmen akka yid-neɣ tura, voilà. Walaɣ yekcem-d Ɛli diɣenni, Ɛli, la Normandie, azul Ɛli, amek i tettiliḍ? Asawaḍ ɣur-k ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ur ttɛeṭṭil ara. Win yebɣan ad d-issiwel, ur ttɛeṭṭil ara. C'est le moment ad d-issiwel. Ma tṭewlem, je peux rien faire. Xaṭer ad qqimeɣ ciṭuḥ ad ruḥeɣ. Ur zmireɣ ara ad qqimeɣ, nniɣ-awen déjà, qqimeɣ-d. C'est un peu malgré, aql-i, ula d nekkini, je suis blessé. Ula d nekki d ameɛlal, je suis blessé. D'une autre manière, blessé par le vent, hein, qui m'a frappé. Donc, voilà, ma yella wi bɣan ad d-isiwel, asawaḍ ɣur-s, ur ttɛeṭṭilet ara, ad rjuɣ, ad rjuɣ, mais wtet, siwlet-d rapidement. Voilà d acu ara d-iniɣ. Nettkemmil ad d-qqimeɣ ciṭuḥ, ad rnuɣ ciṭuḥ, ad neṣber ciṭuḥ. Ad neṣber ciṭuḥ s lmuziga. Asawaḍ ɣur-wen. Allô. Azul. Azul, efk-aɣ-d l'image-inek. Efk-aɣ-d l'image, appel vidéo. Azul. Efk-d l'image. Allô. Efk-d l'image vidéo-inek. Voilà. Efk-d l'image vidéo. Allô. Efk-d l'image vidéo-inek. Sɣara. L'image vidéo. Allô. Oui, akken selleɣ. Allô. Oui, selleɣ-ak-in, l'image vidéo, s'il vous plaît. Selleɣ-ak-in, allô. Allô. Oui. Awa, xaṭi. Icba-yi-d Rebbi, il y a un problème, iruḥ, il y a un problème Viber, neɣ quelque chose comme ça. Donc, azul. Ah, allô. Allô, oui, lɛeslama. Allô. Akin selleɣ. Allô, allô. Selleɣ-ak-in. Allô. Selleɣ-ak-in, ah. Allô. Oui, oui. Ur d-selleɣ ara. Allô. Ah, ma ur d-selleɣ ara, Allah ɣaleb, ur ak-xedmeɣ, ah. Nekk selleɣ-ak-in. Tanemmirt. Allô. Tanemmirt. Donc, je suis désolé, Rachid, waqil i d-issawlen, mais selleɣ-as, netta ur d-isell ara, yernu il faut appeler en appel vidéo dès le départ. Il faut appeler en appel vidéo. L'appel vidéo. L'appel vidéo, a Rachid, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Hata yeqqel-d Rachid, ad s-nsel. Allô, allô, allô. Allô. Oui, akin selleɣ. Allô, allô. Ah, twalam, selleɣ-as, netta ur d-isell ara. Allô. Ur ẓriɣ ara acuɣef ur d-isell ara. Allô. Akin selleɣ. Tanemmirt. Aya, bon, c'est pas la peine. Ur nezmir ara ad nettkellix akkagi. Tanemmirt-ik a Rachid. Une autre fois, inchallah. Ma d ass-akini, dayen, dayen kan, dayen kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen. Ma yebɣa Rebbi, ar tufat.